Хадубги жакъасе тема вагӀза-хабаралъул хвел-хобалда хурхараб буго. Инсанасул дин, чиясул гӀумру, цинги цо чӀаголъиялда хурхараб букӀуна, диналъул гӀамал цо хвелалда хурхараб букӀуна. КӀиябго чӀаголъи, гӀумру нухда бачинги, цинги хвел-гӀел тӀобитӀиги цояб цоялда релълъараб гӀадин жо буго. Ай, цохӀого куцалъ щивав чияс гьабизе кколеб жо гуреб. Расходал, гьарулел расходал, чӀагояв чиясул рукӀунеб гӀадин батӀи-батӀияб, жаниб рукӀунеб рукъги, рикӀкӀунеб жоги, ретӀулеб жоги, ккунеб жоги, магӀишат-яшавги, хвел-гӀел тӀобитӀиги, гъобго хӀалалъ батӀа-батӀайисаб букӀине бегьулеб жо буго гъоха. Живго щивав чиясе, щивав хварав чиясе гьабизе кколеб паразаяб жо ункъо, кинаб чиясе лъалеб жо буха, дополнительно гьарулел расходалха. Амма инсан гӀадатазде балагьарав вукӀунелъул, цо гьабун гӀадат бихьараб жо гьабичӀого чӀезе кӀоларев вукӀунелъул, ва чӀаголъиялъул гӀумру тӀавулеб мехалъ, гъолъул букӀунеб гӀадин жиндирго гӀадлуги, низамги, чӀезабураб росдал гӀадатги, цинги хвалилги букӀинчӀого гӀолеб гьечӀо, гьечӀого хутӀулеб гьечӀо гъоб, гьабичӀого гӀолеб гьечӀо гъоб гӀадлуги, низамги, чӀезабураб къагӀидаги. ГьечӀонани, гъоб пасалъиялде унеб буго, цинги чияс пикри хӀалтӀичӀого, жиндирго хварасе пайда бугеб кинаб, пайда гьечӀеб кинаб балагьичӀого, цояз гьабулеб батараб жо гьабун, ина гъадинан, цояб цинги жугьутӀаздасан рачӀарал гӀадатал цояз гьарун, цояз доб жагьилияб заманаялъ ккелани ислам гьукъун, 30 сон букӀиндалха доб заманаялъ жагьиллъиялдасан, лъангутӀиялдасан раккарал жал гьарун, цойгияз цинги основной гӀадатал гӀуцӀулел чагӀи руччаби лъидал, руччабаздаса рачӀарал гьарун, диналда, шаргӀалда борцинчӀого жиндир хварасе пайда бугеб кинаб, зарал бугеб кинаб, пайда гьечӀеб кинаб хал гьабичӀого, цебеккохъе биччан толеб буго хвел-букъи. Цинги гӀадатги кутакалда чиясе тезе захӀматаб, цинги эбелалъул карандаса лъимер батӀа гьабизе бигьаяб бугила, гӀадаталдаса чи ватӀа гьавиялдасайин абун умумузул абиги бугеб, тӀахьаздаги рехсараб жо буго гӀадатгиха. Аварагзаби ритӀиго, тӀахьал рещтӀинго, гьаб динго гӀадатазда данде рагъбазе лъураб жо буго гьеб. Цинги гьединлъидал нилъеца бусурбаби ругелъул шаргӀалда борцинчӀого рес букӀуна. Гьанжеялдаса 7-8 соналъ цебе Дагъистаналъул муфти АхӀмад Афандияс Дагъистаналъул киналниги гӀалимзабиги ракӀарун, данделъиги гӀуцӀун, гьезда гьикъана: «Ле, гӀалимзаби, гьаб Дагъистаналъул халкъалъул диналъул бичӀчӀи кьеялъул, гьаз бегьулеб-бегьулареб жо гьабиялъул, гьазул жаваб кьезе кколел чагӀи щал гьаб Дагъистаналда?» Нилъ ругоха, диналъул бичӀчӀиги бугел, лъайги бугел, гӀелмуги цӀаларал гӀадамал нилъ ругоха абун гӀалимзабаца. Нилъ ратанани, дида рихьулел руго гьаб нилъер Дагъистаналъул халкъалъул хвел-гӀел букъиялда сверухъ, шаргӀалдаса рахъарал, пасалъиялде арал, гӀемерал квешал гӀадатал, гьел нужеда рихьулел гьечӀищха дида рихьулел ругин абун гӀалайгьиссаламас. Ратанани, щайха, нилъ бегьулищха Аллагьасда цеве жаваб кьезе, кколарищха нилъеца гьаб жо бегьула, гьаб жо бегьуларо абун халкъалъе баян гьабичӀун кколин абун. Кколеб батани, давай нужеда гъорлъа рихьа, гӀадамал. Гьавги, гьавги, гьавги. Бищун лебалал умумузул букӀине кколеб суннаталъул агьлуялъул гӀелму жидеца цӀаларал, цинги бичӀчӀи бугел, ракке умумузул тӀахьаздеги, гӀелмуялдеги балагье. Нилъер хвел букъиялъул гӀамалазда, гӀадатазда гъорлъ шаргӀалда данде кколел реццарал лъикӀал гӀамалал, гӀадатал щал ругел, шаргӀалда данде кколарел, хварасеги пайда гьечӀел, чӀагоясеги зарал бугел щал ругелали дие кӀиго список гьабе абун, гьенив гъорлъа гӀалимзабиги рищун, лъагӀелги гьезие заман цӀан нахъе ритӀана. ЛъагӀалидаса ракӀарун гъоре щвараб мехалъ, муфтиясда цеве гьел гӀалимзабаца лъуна список. Гьале, нижеца гьабуна дуца тӀадкъараб список, гьаб буго шаргӀалда данде кколелги кколарелги гӀадатазул список абун. Ва списокалъухъги балагьун муфтияс гъозда абуна: «Ле, гӀалимзаби, нужеца гьаб цӀакъго къвакӀизабун буго, жеги гьаб уровеналде гьабичӀиялде гӀадамалги щун гьечӀо, гьаб жо нилъеца гӀадамазда навязывать гьабизе, тӀад гьабизе, гьабизабизе лъугьанани гӀадамал нилъеда дандеги рахъуна. Давай гьаб жо гьадигӀан къвакӀизабичӀого, ункъго мазгьабги букӀуна, гӀемерал гӀалимзабазул хилафалги рукӀуна, цинги бигьалъабиги рукӀуна, бигьалъи гьабе жеги. ГьадигӀан къвакӀизабуге гьал». Цойги лъагӀелги кьун ритӀана. КӀиабизеги рачӀана, кӀиабизеги разилъичӀо муфти. Жеги къвакӀун буго, цойги лъагӀелги кьун ритӀана. Лъабабизе вачӀараб мехалъ, дов списокалъухъги балагьун, муфтияс гъозда абуна: «Гьанчи гьалдасаги халкъалъе бигьалъи гьабизе нилъ лъугьанани, нилъ диналдаса къватӀире инехъин руго. Гьаб жогӀаги халкъалда абичӀого нилъее гӀоларо, диналдаса къватӀире анани нилъ куфруялде ккола. Ма, гьаб жо, списокалги гьаре, дибирзабазухъеги щвезаре, халкъалда, щибаб жамагӀатазул бичӀчӀиялъул къадаралда, щибаб жамагӀатазда жанибеги гӀадатазухъги балагьун, бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀабиги гьарун, гьал жал халкъалда жанир рилълъахъинаре». Цинги гьелдаса нахъе ана анкьго-микьго сон, цояца гьеб гӀадинан, дица гӀадин цо нухалъ бицун тана, цогияца чанго нухалъ бицана, цогияца данделъаби гӀуцӀун хӀукмаби гьаруна, цогияца гӀезегӀан лъикӀаб хӀалтӀи гьабун росулъ гӀадатал лъугӀизаруна, цогияца биценго гьабичӀого жибгоги тана. Гьанже нилъее щибха къваригӀун бугеб? Нилъее къваригӀун буго гьаб щибаб жоялъул жинди-жиндир агьлу букӀунелъулха. Жакъа нилъеца нилъер хварал рукӀарал гӀадин гурого, нилъер лъималазги, нилъеца нахъе таразги нилъ кинан рукӀизе буго? Нилъеца нилъер хварал рукӀарал гӀадин рукӀиларищ нилъги? Нилъго кинан рукӀизе бокьинебали балагьун рукӀизе ккеларищ нилъеца нилъер хварал? Нилъеего гӀадин лъикӀлъиги бокьун. Хварав чиясдасаги къваридаб бакӀалде унев чи щив? Цояца, вагьабияца гӀадин аз гьанже садакъа гьукъизе байбихьанин абун, цоял гаргадун, азул умумуздаса цӀикӀкӀун гӀелму иш бугеб, умумузда лъалареб жойищ гьазда лъалеб букӀараб абун, цогиял гаргадун, цинги къватӀул харбалги сверун гӀуцӀун, цинги имамзабиги, имамзабаца гьабулеб хӀалтӀиги чӀезабизе бегьула. Квер бакъизе ккола гъолъие. Рокъоги гьаризе ккола щивав чи жиндир рокъой гьелъул бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀи. ЦӀикӀкӀарал чагӀазда аскӀоги гьаризе ккола гьелъул хӀалтӀи. Руччабазда аскӀоги гьаризе ккола гьелъул хӀалтӀи. Цинги гьеб гьабиялъе гӀиллаги букӀана, муфтиясухъе гӀемерал гӀарзал рачӀин, цинги чанго случай букӀана, хвел букъизе 300-ги, 400-ги азарго гъурущ къорегӀунеб букӀун, цо-цо бакӀалда гьанже гъоб гьечӀого букӀун гъоб гӀадаталда рекъон хвел букъизеха. ШаргӀалъ хӀарам гьабураб, цинги эбел чӀужулъун ячиналда мунагь релълъинабураб, рибаги гьабун, банкалдаса кредит босун эмен вукъизе. Цинги гъоб кредит бецӀизе кӀвечӀеб мехалъ гъоз кредит гьадинго гьаваласан кьоларелъул, дов хварав инсул рукъзал лъун залогалъ. Ирсилазе унел рукъзал рукӀинарищха? Гьанже доб бецӀизе кӀвечӀеб мехалъ, доб банкалъ ирсилазе унел рукъзал рахъун. Гьединал квеша-квешал пасалъаби ккун, гьездасан гӀарзал рачӀун гьабизе ккараб букӀана гьаб хӀалтӀиги. Цинги гьединабги гьелда релълъарабги пасалъабазде рачуна гӀадатаз, шаргӀалъухъ балагьичӀонани. Доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцеве вачӀараб заманаялъ, добго хӀалалъ гӀадатал квешлъиялде, пасалъиялде унлъидал аварагзабиги ритӀулел гӀадаталги лъугӀизаризе, халкъ диналдеги ахӀизе, доб цебе букӀун буго, цинги яс гьайи позор бугеб. ГӀадатха, гъодинаб баккунха уже гьадин диналдаса рикӀкӀалъун-рикӀкӀалъун гӀадамал араб мехалъ, яс гьайи гӀадамаз жаниб рогьо бугеб. Гьаюрай жиндирго яс жинцаго инсуца чӀаго ракьулъ гьикъулеб. Гьеб вахӀшияб гӀадат букӀана ислам бачӀинегӀан цебе, авараг вачӀинегӀан цебе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб вахӀшияб гӀадаталде рачуна, цинги диналъухъ балагьичӀеб мехалъ нилъ. Бихьуларо кигӀан сурараб жоги, мекъаблъун суралъун бихьуларо. Бихьулищ нужеда? ГьедигӀан сурараб, гьедигӀан инжитаб, гьедигӀан вахӀшияб жоги гьезда мекъаблъун бихьулеб. Гьелъул цо гӀажаибаб къиса ккана, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀана цо чи, жиндица тавбу гьабизе, исламалде вуссине бокьун буго, жиндир буго квешаб мунагь, жиндие гьелдаса тавбу бугищин. Щибин гьикъараб мехалъ, гьев чияс абуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндица гӀагарлъиялъулниги, мадугьаллъиялъулниги, жиндиргониги, тухум-кьибилалъул кинаниги хабалъ юкъана 70 яс. ЧӀаго. ЧӀаго. 70 яс хабалъ юкъана. Ахирисей дирго яс юкъулаго ккана гьадинаб къиса. Дун вуклъана яс юкъизе гвенд хобги бухъун, дой жанир рехизе яс ячине рокъове. Дица хъизаналда абуна, яс тӀад ретӀелги ретӀун дида цадахъ йитӀеян. КӀалъазе гӀурай жо. Исламхъизе кӀалъазе гӀурай жо. Хъизаналда лъалаан дица гъой чӀаго ракьулъ юкъизе ячунеблъи, лъананиги хъизаналъ тӀад ретӀелги ретӀун яс дида цадахъ къватӀие йитӀана. Цо параялъ пикри гьабе жуялъул. Ургьиб ичӀго боцӀвараб жиндирго лъимер, тӀад ретӀелги йитӀун инсуда цадахъ чӀаго ракьулъ юкъизе къватӀие йитӀулей эбел кинай йикӀуней. Гьеб гӀадаталде, гьеб гӀамалалде, гьеб жо, гьанже цо дугьасаниса бицараб харбал ругилин танани, тезе рес бугеб жо букӀараб, батӀияб жо букӀараб, гьеб жо Къуръаналда рехсараб ваъдул банатилан, Къуръаналда аятги бачӀараб жо лъидал гьеб бугеб. Цинги ясги ячун, доб хобалъул рагӀалде щведал, дица гъой яс тухлъизе ясалда абуна, балагье, дир яс, гъоба жаниб бугеб жо бихьизин абун, гъой жаниб къулизайин ва тухлъизайин, тункана дица яс, дирго яс гьениб жаниб. ХъущтӀун гвендалъул рагӀалда гӀодойги ккун, ясалъ абуна: «Дада, дур тӀаждаде хӀур ана, гьаб хӀур бацӀцӀин», – абун. ЧӀаго тункун дица гвандине рехулей дир ясалъ дида абуна гьеб жо. Цинги гьедин абулей яс тункун гвандинеги рехун дица тӀаде ракь хъванаха. Чвахулев вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀица, ракӀ къварилъун, гьагъа ясалда гурхӀун. Цинги асхӀабзаби лъугьанила, дуца щибин бицунеб бугеб, щасул аварагасул гьедин къварид щайин гьавулеб, гьединаб квешаб къиса щайин бицунеб. Нуж руцӀцӀун чӀайилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цойги нухалъ бице дие гьеб абун, кӀиабизеги бицин тӀамунила, мегеж биччун букӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀица гӀодилев. Гьеле гьединаб вахӀшияб ишалде рачуна, диналъул вацал, нилъ гӀадатаз диналъухъги гӀенеккичӀел, гӀалимзабазда, имамзабаздаги нахърилълъинчӀел, Аллагьасул шаргӀалъулги хал гьабичӀеб мехалъ. Нилъеца чанго гӀамал гьабула, лъикӀабилан ккараб, хварасе пайда бугилан букӀунеб, толеб, хӀакъикъаталда хварасе расги пайда батулареб, расходал ккейго гьечӀеб. Шамил имамас, цинги цевехъан имамасда тӀалъулелъул цо щиб букӀаниги цо тадбир гьабизе, гъолъие таралъидал вукӀунеб. Шамил имамас гъол гӀолохъабиги рагъде арал, гъолги чӀварал, гъолги дагьлъарал, руччабиги гӀемерлъарал, хъахӀбалъиги тӀибитӀараб замана щиб гьабизе ккарав гъос? Гъос туснахъ гӀуцӀизе ккана, къорол руччаби жанилъул. Къорол руччабазда туснахъалда жаниги лъун гъос лъазабуна, бокьарав бихьинчиясде килищ битӀе, дица нуж гьесие ячине. Гьеб жо я Къуръаналда рехсараб, я хӀадисалда рехсараб, я шаргӀалъул хӀукму бугебищ? ГьечӀо гурищ? Гьеб буго заманалда бакӀаралда рекъараб имамасул гӀадлу, гъос ургъараб, гъос гӀуцӀараб. Пасалъи лъугӀизе гьабизе ккараб жо. Цинги гъодин гьабунги цо жо ургъизе кколелъул, гъодин биччазе бегьилищ нилъеца пасалъиялде, жамагӀат? Цинги чи хвараб мехалъ, цо хвел-гӀел гӀуцӀулев чиясда аскӀовего ун гьикъулев вуго хварасул чияс, ва жиндир гьадин хвел ккун буго, кигӀан конфетал рикьизе кколей, кигӀан цинги ролъ бикьизе кколей, кигӀан жо гьадин магӀарухъалъе рачӀарал руччабазе кигӀан жо кьезе кколей, чам жо хъвезе кколей, кинал расходал гьаризе кколей. Ас абухъе расходалги гьарун, кьун, кьун, кьун. Унеб буго. Цо лъебелас бицана, жив ун вукӀанила цинги зигаралъ, жудер дуба цо лъебел хвел ккараб бакӀалде зигаралъ, дуба хвел ккун бугоанила, лъабго-ункъо бесдал лъималги ругоанила гӀисинал рокъоха. Цо хӀайван бачун хъунила. РачӀунел зигаралъ гӀадамал кваназарулел, биччалел. ЛъугӀанила. КӀиабилеб хӀайван хъунила. ЛъугӀанила. Гъолъул тадбир гьабулев гъов чи вачӀунев вугила, гъой хозяйкалда аскӀовеха, росги хун, ункъго бесдал лъималги баде балагьун, киндай гьал хьихьилали абун гӀодилей йиги, эбелалда аскӀове вачӀун абулев вугила, гьаб гьан лъугӀулеб бугин цоги лъабаб или жоги хъвезе кколеб. Ахирисеб рокъоб бугеб гӀака хъвезе бачана. Гьеб жоялъе кӀудияб зулму щиб буго? Цинги цо чи вукӀуна хвел, хварав жив балугъалдаса байбихьун, кӀалдиса рухӀ инегӀан, жив Аллагь разияб куцалъги хьвадарав, как-кӀалги течӀев, Аллагьасул хӀукъукъалги тӀурарав, тӀурачӀо хутӀаралги рецӀарав, тавбуги гьабурав, Аллагьасдаги вуссарав, Аллагьасда цеве ине хӀадурарав чи вукӀун цо-цо. Цо-цо вукӀуна, хасго ахирзаманалъ цо-цо рукӀунаро, гӀемерисел рукӀуна, тохлъукье хвела, лъида кколел ругел, гъолъие хӀадуричӀев. Какалги тӀаде ругев жеги гӀезегӀан рецӀизе, кӀалалги тӀаде ругев, чияр бикъарабги, хӀалица ккурабги, нахъе кьечӀо хутӀаралги, гӀадамазда гьоркьосе хӀукъукъалги ругев. Цинги колхозал ругел, совхозал ругел заманалъ, коммунистазул заманалъ, гӀезегӀан жамагӀаталда гьоркьосе мунагьалги жиндихъа ккарав, хӀеж-гӀумраги жиндица гьабун гьечӀев. Гьав кӀиев чи вукъи цохӀого букӀин гьеб жо гӀакълуялда рокъоли. Гьасда хадубги хвезареха цохӀо жо, гьасда хадуб хвезареха цохӀо жо. ГьедигӀанго ахӀмакъал нилъ рукӀин бегьуларо хъали. Балагьизе ккеларищ хварав чиясул положениялъухъ? ТӀоцебе хварав чиясул Аллагьасда гьоркьоса хӀукъукъал тӀуразе ккола. Какги, кӀалги, хӀежги, гӀумраги Аллагьасда гьоркьоса хӀукъукъал тӀуразе ккола. Расходал гъорасан гьаризе ккола. КӀиабизе гӀадамасда гьоркьоса хӀукъукъал тӀуразе ккола. Налъиги, бецӀизеги, бикъарабги, цинги хӀалица ккурабги, нахъе кьечӀебги, тӀаса лъугьинабиги, хӀавалъи тӀалаб гьабиги, гъолъул иш тӀуразе ккола, гӀадамазда гьоркьоса хӀукъукъал кӀиабизе иргаялда. Лъабабизе иргаялда, хал гьабизе ккола. Цоги-цоги чагӀазул рукӀунарел нилъер гьаниб Дагъистаналда, цинги коммунистазул заман тӀад букӀун, ккарал хӀукъукъал рукӀуна гъозие кафарат. Колхозалда ккараб, совхозалда ккараб, хӀалтӀуда хъулухъ ишалда вугеб мехалъ ккараб, дин гьукъараб коммунистазул заманалъ ккараб, гӀиялда вугеб мехалъ ккараб, армиялда ккараб. ТӀуа армиялда цо солдатасухъа бахъараб гӀарац дуца лъие бецӀизехъе? Дуца гӀолохъан заманалъ ва гӀиялда вугеб мехалъ хъураб гӀиялъа жо, колхозалъул букӀа, чияр бикъун букӀа, гъоб лъие бецӀизехъе? Я мискъала зарра гӀадинаб жо нилъеда гьикъичӀого толареб, жаваб кьечӀого толареб. Дуца гъо студент вугеб мехалъ цев гӀодоб батун кодоб босараб жо лъие бецӀизехъе? Гьагъадинал хӀукъукъал гъоздасан хазаинги лъаларев, тӀаса лъугьа абизеги бецӀизеги чиги лъаларев, гъовги гьечӀев гъосул кӀиби-тухумги яги кӀочон тарав, яги гъов гъозул наслу-тухумги тӀагӀараб. Гъодинал случаял гъозие гьабизе ккола лъабабизе иргаялда кафарат. Гьанчи ункъабизе иргаялда гурони, дополнительный расходазде ирга щоларо. Гьезде ирга щвечӀого гьабурал расходал релълъуна, дие 1000 доллар дуца кьезе бугеб мехалъ, мун дихъе 10 гъурущги кьун подарок гьабизе вачӀарав, дица дуда абулеб: «Ле, дуца дун махсародеш кколев вугев? Дир налъи нахъе кьехале, дие дур подаркаби щибил?» Гьелда релълъуна гьеб. Аллагьасул налъи, гӀадамазул налъи тӀубазе ккола. Гьеб тӀубан хадуб гурого, дополнительный расходал къабул гьаруларо. Цинги хадубги гьарулел расходал, гъозул дов лъеберал дозул ккара гӀадин, гъова жаниб бесдалго ункъо лъимерги баде чӀвачӀун, гъозул боцӀи дуца бокьа-бокьараб хвезабулищ вас букӀина? Я. Гъоб лъица вас бецӀизе бугеб гьаб? Гьалъул жаваб лъица кьезе бугеб бесдалазул боцӀиялъул? Цинги гьагъадинаб иргаялда, тартибалда гьабулеб жо букӀуна гъоб. Гьелъ цебе умумуца васият хъвалеб букӀана дибирасда, гӀалимчиясда аскӀовеги ун, гӀараб мацӀалъ. Жиндаго бичӀчӀулареб мацӀалъ, гӀалимзабазда гуро бичӀчӀулареб мацӀалъ. Щай, гӀараб мацӀги, динги, исламги кигӀан квешаб заман бачӀаниги лъугӀичӀо, гӀалимзабиги лъугӀичӀо, цӀазе лъалел чагӀиги лъугӀичӀо. ГӀараб мацӀалъ васиятги хъвалаан, ахиралдаги хъвазабулаан, дир гьариги буго, гӀадатазухъ балагьун, шаргӀалдаса бахъараб щибго жо гьабугеян. Гьагъадинан васият хъван гьечӀонани, шаргӀалдаса вахъараб, дун хвараб мехалъ дида хадуб гьабураб жоялъул дие хабалъ гӀакъуба гьабула. Щай, дида бихьун бугелъул чӀаго вугеб мехалъ берда, шаргӀалдаса вахъарав хварасда хадуб гьарулел жал, гьадал жал гьаругеян дуца щай хъвачӀеб васияталда абун гьикъула дида. Цо-цо лъималаз абула, жиндир васияталда гьадин хъван батани, васияталда хъвазаб жо жинца тӀубазабизе кколила. Жиндир инсуе гьан бокьулеб букӀан, жинца гьан бикьизе кколила. Жиндир инсуе пахъухъ бокьулеб букӀан, жинца пахъухъ бикьизе кколила. Жиндир эбелалъила пуланаб гӀамал бокьулеб букӀан, жинца гъоб гьабизе кколила. Дур инсуеги эбелалъеги чӀаго вугеб мехалъ бокьулеб букӀараб жо хун хадуб бокьизе гьечӀо. Гъозе хун хадуб бокьизе буго Аллагьас бихьизабураб нух. КӀалдиса рухӀ ун хадуб гъозул букӀине кколеб динияб, шаргӀияб битӀараб бичӀчӀи, рагьи бачӀине буго. Гьанже чӀаго ругеб мехалъ нилъер гӀадинаб мукъсанаб, жагьилаб, гӀадалаб бичӀчӀи гуро гъозул букӀине бугеб, гъозул букӀине буго унго-унгояб исламияб, динияб бичӀчӀи. Гьеб буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аннасу ниямун, фаиза мату интабагьу». ЧӀаго ругел гӀадамал кьижарал гӀадин руго, хӀакъаб жо бичӀчӀуларуго, бихьуларуго, рагӀуларуго, кьижарал чагӀи гӀадин гъапулго руго. Фаиза мату, хвараб мехалъ, дуниялалъул чороклъиялдаса, мунагьалдаса ратӀалъун, нилъеца абулащ, рацӀцӀалда бакӀалде арав чийилан. Ой, араб мехалъ, ракӀалдасан гъол чороклъи тӀаса араб мехалъ, гъосие рагьун бачӀуна кинабниги жо, хӀакъикъат бихьун бачӀуна, бичӀчӀун бачӀуна. Фаиза мату интабагьу, хварав чи макьидаса гӀадин ворчӀун вачӀуна. Гьанчи ракӀ бухӀула гъосул, гьаб щайда абуна, гьаб щайда гьабуна, дица васиятал гьадин щайда хъвана, гьадин щайда хъвачӀо. Гьанже абула гъос: БетӀергьан Аллагь, цо лахӀзаталъ тӀадруссун дуниялалде виччай. Мун щибизе мун гӀине вукӀарав гурищ? ГьедигӀан дагьаб заманалъ тӀавуссун дуца доба щиб гьабилеб гьикъула Аллагьас, гъос абула. Гьеб цохӀо хӀухьелалъ, гьеб лахӀзаталъ Аллагьинги абун тӀавуссин. ТӀокӀаб дир гьениб ракӀ бухӀараб жо гьечӀо. ГьедигӀан цӀакъ ракӀ бухӀула гъосул. Эхь, гъос хвараб мехалъ абулебги букӀараб, хъванги букӀараб жо гуро вас гъосул букӀунеб. Жакъа гъосул гъоба хабалъ бичӀчӀи батӀияб букӀуна, динияб букӀуна, дибирасда рекъараб букӀуна, тӀехьалда рекъараб букӀуна, шаргӀалда рекъараб букӀуна, Аллагь аварагасул нухалда рекъараб букӀуна гъосул бичӀчӀи. Цинги рухӀалда хвараб бакӀалде рачӀун ягӀула, цинги махӀ бахъинабизе кколила, цинги къониялде цӀан бала, гъобаса цо щибаб жо. Я, нилъер махӀал къуригӀел жо рухӀал руго. МахӀалги, рукъалъул гӀатӀилъиги, рокъочи рахъги, цинги гӀадамазул рекӀел гъейги, гьеб жо буго чурхдузе къуригӀараб жо. ЧӀаго мехалъ нилъер къуригӀараб жо буго гьеб. Хвараб мехалъ рухӀазе жо къуригӀунаро. РухӀазе канлъиги лъикӀаб гӀамалалъула букӀуна. РухӀазе квенги лъикӀаб гӀамалалъула букӀуна. РухӀазе хобалъул гӀатӀилъи-къварилъиги лъикӀаб квешаб гӀамалалъула балагьун букӀуна. Цинги цояс хабалъ жани жинцаго хобги бухъун гӀатӀидги гьабун. Цогияз букӀунаса гӀатӀида хобги гьабун, жани мочалкаги тӀамун батараб. Мочалкалъулищ гъуба тамахлъи букӀунеб хабалъ? Пространствоялъулищ гъуба гӀатӀилъи букӀунеб? Дуца гъуба жани люкс номер гьабунаниги, мун гӀамал квешав вугони, мун хобалда дандейищ къаларев, хоб бецӀайищ букӀунареб, дуе гӀазабищ букӀунареб? Мун гъуба гвандине жани къакъазабун гъуба жани, вугӀавсун гъуба жани лъунаниги, дур лъикӀаб гӀамалалъула дуе алжан гӀадин хобищ гӀатӀилъулареб? Цинги Аллагьас тавфикъ гьабегиха, тӀоцебе нилъер хваразда гурхӀун, хадуб нилъедаго гурхӀун, гъолго гӀадин нилъго рукъизе рукӀинги, хвезе рукӀинги, нилъеца гъозда хадуб гӀадинан хвел-гӀел букӀин, нилъеда хадуб нилъер лъималазги гьабулеблъи лъан, шаргӀалда, диналда, церехъабазда рекъон хвел-гӀел тӀобитӀизе Аллагьас тавфикъ гьабегиха.